Kongwe kapo le metswe ke Afrika Borwa. Taba ya hae ke yona eno, mme re ile ra utlwa ke ngwa baputsalatsi o bileng mme re ile ra utlwa mmokeng wa baputsalatsi o bileng ka la bonela beke ena moo ba neng ba hlalosa ditaba tseno yena le ba habo bao ba dumellanang ka boinahano bona le bona. Sethatho ona ile ha o hlolana ka dipuisano ho tle ho be jwalo, mme jwale hona ba sa hlile a tswile a re ba Lesotho le metswe ke Afrika Borwa. Le Mojapelo ke go ba o kena ntate, ke go ba o kena ntate re shape pega dumela Nkgono Mathabo. Nkgono ke go bana le Mojapelo a hle mogatiwa wa ka ona wale re tsebe go tswela pele ke go bana le Mojapelo ona wale re tsebe go tswela pele, mme ke utlwe ka o se a le teng pela ka kwana re ke utlwe aika na bana o ho kae wale moetua ke re ke utlwe fono ene pela ka ya lla mamedi fela ya khaowa yalla fela bele ya khaowa ha ke tsebe gona ebe go itsahala ba re ke utlwe ko ke etse je re ke etse kgotso ntate ka ne ke ntate ra o amogelana ne la pusong ya setšhaba ka setšhaba ho mo Africa FM hoseng hona ge utlwile hle ntate hore o letong o na le mosebetsi o ntse o sebetsa ka mono, re dumela ge hle re shapepere na jwale o tla tseba wa ga ba Basotho ha o qeta mo kapo o sontse o beile motho pela ga o tšhetla ga o kena mosebetsing a tla sala araba ntate ha re tle re tswele pele he re ko dumella o dumedisa Basotho ka bokgutshwanyane ke re ke tsebo botsa dipotso. Jwalo ka ha o le Mosotho ko wa mokgotlong ntate wa utlwa gore ha o Mosotho wa mabalane mona ya ntate a le banate a o ke gore fe gore na ke go baneng ha o dumela gore go kopana ha Lesotho le Afrika Borwa go ka fetola bophelo ba Basotho? Ya di bua ntate ya pele wana wani ke hore a re tsela le tsela fela go kopana ha dina tena a re hlokomele ntate hore na e kgolo ya morena mpe ke zwe ke manesmane a ene maburu a ifile batho ba se ba bua mme Lesotho lona le ile la sala le le nya ndate go gona Mosotho re ka ba tse nne na ko yo go so me di na go mo ngata ba ile ba go ba ba le ke na e nya mme ka go yo ke me di ke tse ma go masana mme ke tse ma go masana tunda ba ile nna ka 1910 wi lo sama ya di le kholo masana masana go ya Afrika Borwa ba ke ba itse ba ba sa batla Lesotho ka le ba kana mo ibona go
o no ba qobella ba ba la ho ka taba ya hore ntimo sebaka sa temo se bue ke le ba bua ke maburu in fact manyesemane ba yana jwale ya ba la ka makgulo hape ntate makgulo a bona a le a fella ka bana ka naheng e zoeng ya ba itse ba kona go mo le mo re ntse re tloe mona ke le ka gore a ke tloe bona nne ba se ba bua hore mona re bua jwale ke tete le dimilione tse fetang tse pedi mme o tla utlwisa gona naga ena e imetswe ga kae e senang sebaka se lekaneng sa temo ntate se senyenyana gagolo se sebaka sa temo mme setšhaba se lokela se itshematele ka temo ngwanameng ga dintho tse dijang mme go latela ditaba tsenana tseo o tlhokomelang motho gore ga naga e sa tlhokomeleya e ka ba o fetisa nako e telele bakeng se le seng taba eno ke batla kgoleo ya mobu ntate o tla thola gore naga rona e mangopengope gobane le mebuso ya gore ga e tlhokomele ntate go lebaka lena ke le ka gore bone ga ba setse ba setsela na mogolwane wa ka gagologolo ke puso tse ntsi go tloga re tsetse dipuso ba qetelela ba etsa Afrika Borwa sethabelo tsa bona moo ba batlang mosebetsi teng mme morao mona ka baka la gore maele dikweng e le mosebetsi o ngata e kotile Afrika Borwa jale basotho ba sotleya ka moo mme o tlo tlhake go botse gore naga ya rona e ka Afrika Borwa basotho ba bangata ba ka Afrika Borwa botlhoko ke bona ntate ba golane le mamadi wa maAfrika le basotho ba lesotho mona ba se ba sebedisa ditokomane tsa Afrika Borwa ba se ba nolofallwa ko se batho gore ke le ba basotho ke makgotla tsena le mazolo le metlhobo e le bagolo manyesemane leo le basotho ba se banka monyetla gore ba se tlhomphe batho mme taba ena e batla gore basotho ba thole karolo ya motswalle wa bana gape sheba molwane wa ka basotho ka lebaka la mebuso e medi jalo ba mmuso ona o ditulong o hlola fela go ba etsetsa dipaka dipakateng ntse re le mona je bogolane mmoho ntate ke a tlo ka dila pela maikutlo ba ya go hlalosa o qeta re ntse re tla lwena hantle ke a leboha mohlombe ke a leboha legolo yana go na le sealema se teng ntate bogolane ka Afrika Borwa ka mane hangata se batla ditaba ho nna hobane ba re ke a fumaneha ba lla ka botate mo tsela batho ba falla mona Afrika Borwa mona ba ba nke bana ba shwa ka diteng ka mona batho ba sa ba tsamba tseteng hantle mmuso wa lesotho o etsang ka bothata ke mabanyana mona fela ke ne ke tsela ke tsela batho ba ka bang dupa ba bomme ba theolwa ka koloi ya sepolisa sa lehae ke le mo ba fela jwale ba botho ba sa toronkong Kronstadt ba ba kgona go bua le bona ntate ke le ka tsena gore maleki so ke totile ba a di ba yona ntate wa mme rona ke le batho ba ka nna ba sotho pele basotho ba ya tlwa ke tlala ba ya bolayana ke tlala mebuso ya ba hanya peta ka puso ye mpi ya soweso e le nyetsang bobodu mme mafikana ke bona ao e bang majalefa a mathata a naga ya lesotho e leng gore ga re le naga tsena tse pedi di kopana ngwana mme jale ke aka ga bonentate re bolela fela gore basotho ba se batlwe ditokomane go tse di le meng fela jalo ba nentse di tse gale go tloga diprovinceng tse nne gobane gale ne di province Natala Gauteng Free State ya ka go kuka yana meedieno tate e le gore le bona re ga ba die meediena yeo e biletsetseng bobodu e sotlang basotho gobane Afrika Borwa e le na ra mojapela re ke utlwisisa ona wala ke go diela meedi tla ba bolokologi ba motsamao empa lona ke utlwe ka le bua ka bolokologi ba motsamao e hlile le re le puso lo wa Pretoria mamela utlwe ke lokela ke tsamaise lenaneo mona o tla qeta naneo la ka mona yana ha buka re tsetse le re puso e tloa maseru mo e ya Pretoria kapo le go dielwa madibogo e go bontse le go lope
nkarabe ho diela madiboho jwale re ntse re buswa Lesotho mona ka Bomasilo ntate e tlo bolela fela hore Basotho ba tla ba itshelela fela jwalo ka balemi ba sena tokelo moruong wa Afrika Borwa ntate e lo re tlile re puso ya Pitori re fa jwalo ngwana go na le maAfrika Borwa ntate a dimilione tse 8 a sa sebetseng Afrika Borwa hona jwale ho nkwa Basotho le Mazimbabwe le ba bang mono hobane ba putswa tjhelete e ka thoko ho molao mme a dinaha tsena di ka kopana ba naha e lengwe ke ho bolela hore Basotho bana ba Lesotho ba tla tlodiswa mahlo hodimo ho shejwe Mazimbabwe le ba bang ba leshwang tjhelete e ka thoko ho molao na ha ho jwalo ke kopa ke o batla ho nja ka tsomi a ke botsa dipotso ntate ke botsa dipotso mamela mkhulu a re shebe hentate a re re tswela hanyane re fara a re shebe boemo ba rona ka Lesotho re dimilione tse 2 le makgolo a ba mabedi ka bona ka yena dipalopalo tsa hao di go sebetsa go ba ka mona Lesotho ke na lo ke ba di mela ga ona tsona mma ha o ka di teng tsona a ke re ba lona o lwana gore ge Afrika Borwa ho utlwane ke reng ke batla re khetse ke nana legolokwe yana nna mo ke leng teng ke bona jale le maese a ga tla a ntumelle ke ipuelelle ke le motho e se go mofomong kapo mohlaope ka tsetela jale ke kenya thuto dinaleng ka dintho tseo bona ba ne ba ka di araba ka mokgo o bekerenyana jale ke re nna jwang yana ke re legolokwe mamela ngwaneng yana Lesotho ha o sheba manane a batho ba go ka rena ba sebetse a godimo haholo yana ke ka hona le Basotho ba balehang Lesotho ba South Africa Afrika Borwa nda yana e le hore taba ena e lekane hore ho utlwisise hore ha e ba se tshaba ba milione tse 2 fela Basotho ba rona ke bane ba tshela madibohong ka patama ba bolelwa Afrika Borwa ba sotla temo ba ke ba thola ditshebeletso tsa bongaka ba ke ba thola le thuto teng ba ke ba thola mesebetsi ela ba thola ka hara Afrika Borwa tsara ena e bolela hore mathata a Basotho a tla ga ba ke Afrika Borwa nna le wena re ka etsa dingangisana ba be Ramainwana tsara nnete yona ke ena ya bona ga Basotho ga ba thole ba tsela ka gana ha bona teng ka gana ha bona ka bona ba sa ba ya tamana na henya le utwe le nngwe di tlo ba nka mane ba bona le ka mona ha e mo ba so bona ba ntse di ke mi utlanya na botla tsaile ka po bona bona bolawa ba e mo ha re pui tla le bona ha re na tla go pa di ke dile boyemo patimo go gena mo sa la tla mai wa nna ke tla tla go bona na e se go ba ne ke kheti go ba na tla puso ba le so ha di so konele ba a di ba le so ya le bona mona ntate re badile ka qolo tse tsametse maAfrika Borwa phelang Gauteng re sa shebe dibaka tse ding tsa Afrika Borwa ba bitswang a mapanyaza ke batjha ba dikete tse tsheletseng ba sebetsang e le seka mahokela ba bona ditseleng mona empa le batho ba le qolo tsa ga ba tsebe na ba tla lefshwa kapa tjhe hobane setsi se lokelang ho ba lefa se bitswang Road Traffic Management Corporation se sena tjhelete ke boemong bofena le mojapela mo bophelo ba Basotho bo tla ntlafala ka ho ba karolo ya Afrika Borwa empa ho se ho ntse ho ena le baahisane
ba sa sebetseng ka dipalo tse ngata tse. Ya utlwa ngwana mme. Rona ha re re Lesotho le Afrika Borwa di kopane. Ho na le batho ba hlomang e ka re Afrika Borwa ha hona mathata. Mme taba eo ke boso. Re mpa re re Afrika Borwa e na le mathata a yona. Le rona re na le a rona. Jwale ha re sheba hore Basotho bona ba ha ke le ba bileng da be ka manyane ere tumelo e nepahetseng e bonwa ka mesebetsi. Mosotho yena o re ntho mesebetsi e bua ho feta dipolelo. O jwalo ntate? Ntate. E le hore okay, e se mesebetsi so ke ba sa gona ntate. Lesotho se re diketso di bua ho feta dipolelo. Ke ka hona ke reng ha re dule hodima tse bonwang ho feta tse ka bolelwang. Ke ka hona ke reng ha re bue ka Basotho ba ditseng Lesotho fela. E be re se ha re kopanye mme re bua tena hobane diketso tsa Basotho di ya re ruta hore tharollo ya mathata a bona ke Afrika Borwa. Afrika Borwa ke ne pusong ya kopanelo hona jwale ntate. ANC e fellwa ke matla. DA e fihletse kgolo ya yona ba bile ba latile Helen Zille ya senga le ka hodimo ho 70 o iketela ho ba majoro wa Johannesburg. Bolatedi ba EFF bo thefuleile ho se gona le party tse kang Africa Maibuye Movement, MK Party ke ena le yona bolatedi ba yona bo itshwareletse kudima President Zuma ya senga le ka hodimo 80. Na ntate ha sena ka hore Lesotho le itlhophele ho kena ditumellanong tse ntjha tsa moruo le tshebedisano mmoho le Afrika Borwa hona le ho ithapalatsa ho re lemetswe ke yona. Ya le bua ngwana mme. Ya pele da tla mainwane le mamedi wa Afrika. Ha re re Lesotho le sekela metswa ke Afrika Borwa. Re bolela ngwane Basotho bao nna go fele motse bona bua ka dimilione tse nne tsa Basotho. Nna ke Afrika Borwa na le dimilione tse 5 tsa Basotho. Ka mona ka Lesotho go fela dimilione tse 3. Jwale a go mpolelle Basotho ba ngata ha ba le ka Afrika Borwa le rona re le ka bona. Jwale ha re ya go bona na ke ha re menywa go menngwa ke Afrika Borwa ka bona. Ke ha re kopana ke matla jwale ke re emseleng ka mola ke re maneng tsa emo le go kopana le Basotho ba bona. Go bane na ba bona ha ona motho a tsena ga ba Afrika Borwa. A ye ke ba ba bona ba itela medikali ke rata le ka mo ka fela ba na le dithunya. Mme go rata ke tsena le go rata le tsena le ka ke e ka ba ba tla mo ba ikae ka ba ka re le go dira ka Afrika na e utsi e le mo go tsa Basotho ba tsena ga ke dira dikelelo nga doa ka ke ba ka ke ona le le go tsena ka na Basotho mona ha re e se ka tsa Mosotho nana a tlhokotsing ha re bua ke Mosotho na ba wan puso ba tsebe Mosotho na ba bona ba tsena go na ba ikele mana di temenya ne eo ke ba go dipolasi tsa tsona yana ba di wambo go di tse go na bona ke di ka mo di dipoko ha ke le ga bona mo di tsara ke na mona na ha ke bona ke ntse ra ke buele ha re thola mo tsena kwa Lesotho Limpopo ile mo di sa ba ga ke ba bona ba di taba tse fa tsidile Basotho ba tlhokotsi mme karabo ere ha ba le mathata ba ba le ba Afrika ke mo ke Basotho ba re ke tokwa bana e le nngwe ya Afrika Borwa ba ntse ba ntse ba khempela ba wena ba bue mosebetsi e khotang ka po di patala tse khotang ka bo di tse mapolisa go bane le ba tsena di tokwa mara go bane mebuso ya bona yona ngwana mme e bona e tore ha e rate Basotho ke rata bona la dira mainwana ha ba botsa re ha re le media o tla bana bona ba ditse majwaleng bana bona ba ditse bona emba bana bona ba ditse ditse ba bana bona ba ditse bofodu bana bona ba mebuso ya ditse go boneng bona ka ba ba ha ba di ba ba di ba di ba mo go ditse ene ba tla ka tsaya tlhagolo e le go ke ka go tsaya ta pelo ile mo ba re le foto le tikela ko bona la Afrika Borwa ha tsela bana ba re
na highlight ba ba mai tsela fela mohlomong o ba kana tse o ba ke ntse ke nya taba bonyane le mo go ya la bona ha ya ba ke bo empa hona le metse ka tsenya ha re be go ka dira mo se ke na go botsi go ke ne ke ba ya reng ke phoso gore na tsela go ta ka go bona ke go ba di buso na le bo dilo e go bui ka na le mai ka ka dilo ene ba ha go ka nyana ba ke itse bonyane ba ke ta go ba ke ta ta foto ke ka ke wena pro ke ba pro ni da se ka ba ya kgetha empa ka be gona we e kene budgeting e godimo mme mo tsone di ka ba teng foto go ba di ba di le mai ga gona bona bona e teng ka ntlha ke ka bo di dumela le go se mo Afrika borwa e kene tse le ka le so ka tokelo ne tse go mo na ka bona na ga ye no mo ke Afrika borwa ba go ba tsi se gona re tota ga di go ba ni tse teng le tse le tse tse ba zo do haiba mmuso o di tlo mo kare Afrika borwa e tlo tlinga se sofu ya se so le ba Afrika borwa le sofu ke se tene ne ke bo ntwana le sofu mona se so ba Afrika borwa mana mme o na le tele le ko bona mai tele ya Afrika borwa ke le bona ge tswela pele mamedi le na tete bo mo ja pela re se re le kankane go hora go halofu ya hora ya bosupa ndata naga ya agwa naga ya agwa moruo wa agwa setšhaba se a agwa gore se ikemele mme ge ke tšwa tsena ke mametse karabo tseo ntseng o fana ka tsona o fitlhelela gona jwale Singapore bone ha tona kgolo ya yona ya mehleng Lee Kuan Yew a e haha go tloa dipakeng tsa 59 go isa selemong sa 90 ha be a meja fatshe haufinyane mona Tanzania re bone ha John Pombe Magufuli a haha Tanzania ka dilemo tse 5 fela a le pusong pele a timetswa ke kokorona hore ehlile naga ya agwa hobane ntate kanana Basotho e sa fane ka maano a wona e tlang ho aha Lesotho kana Basotho ba ka efa matla puso papisong le hore e inehele ho Afrika Borwa ya le bona ba maina wa tsaba politika ya Lesotho na e kgonne go thusa kana go tloga go se boipuso go ithoya number 1 kgetha ba sa itlhoileng kgetha ba se sa ipatšeng kgetha ba se lahlileng phepo e re go vetse le go lobeleleka ona re bolo ka bo mo di polo ha na bua ba bona ha pele go di kgetha nna ke ne ke le ka wena nna ke ne ke le ha re itse pele re itlhopheng e leng ka beno bua ka re ka hem pele ke le tsa re ithuteng ke ha re bua da Afrika Borwa re ba tsana ya rona ba bona hore ba be ba bona hore ga se taba se ikemiseditseng ka mesebetsi e bona ka ga ona mo a ka batla mo ba Lesotho mai mona o geleng ho ke tla mona ka bonya ona te ya o a mo go le setšhaba le ho aha na ha ka Singapore le Tanzania tlo go se tshilo nda yana wa tsela tsela mai no to go mamele le go bela so ba nna ke tsela wena nana bana ba tsela mai nwana nna ke mo bona ha wali nna ke pa ma sa se tshali mona la ni le mpamo ya ka ka ya ona ka ka tsana ile go dile ka hore ya bua le Basotho nda go mo futu nda twa ka ha ba tla hore o ro be ha re ke re sebeng tshebediso e ya bana wa go akana ha ba bua ha ka go ka tshebediso e ya bana di tse ba o go batho ke matawa ha go na le motlhala le go tla go na le dipolitiki nda twa re ga ba go na le kopa re ke re ka le mo ha ba batla go tshebediso re ke re fonteng ya ba ta go bua kana ha go bua kana re be mo kankanyane ka to ithebe ye ndo ke sa le go bua kana ba le popolo ila ke le mo o ha ala o hana le ditwa ba ba tsoa ba ditwa ba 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 ke ne go ba le motho go gale mele yala a re ke sa le go foya le taba le le dulang jwale du ka le fokela thompo go bana go yena o khata ka mayala go tswa manda to manda
ke bona bophelo bona le go bua go le ka mara ha re le ga le bana banana ba go tsaya ka tlhelo le bana ba batho manyana ba o tsore ba inyeya ha le ba bona ba tsana di tsela mona jala bonyane ka punta mma ya go tsaya go le mo tsela ba khalla ba go le so ele ke ka ba ka ke ha o ga le ma se bo le so bo di bana ba ba tsantsa ba sa mo so ba ba kana go ba di di bo go di bana tsena tsena ba di bana mo tsa a tsine ba wa kana teng ha ke ga le ba di tsela ke dina ba thoba ba go la ba ba bo di ba tawang ba jale ha le lokela ho etsa batho ba nnete molomong wa ga hana de mo ja pela le re le sotho le mpelo inehela Afrika borwa o ka he go yana ba sotho a ba ta ga wana le bona lo ba o foi o ba je teng nnete ha o bona e sa le tebe a gola e so e teng nnete tsake e lo ke go wena mo o ko di bela da ba ne ke ko di ga mo nale ke ke buya ka tsena ka tsaba na ba sotho ba bolelle nnete ba se ba o foi o tlo bone se ba ka ke di tu ha ga di kgetho nna ke ne ke ba butile ntho di magabane fela le batle moeta pele ya tshepagalang ya sebete ya na le kutlwelo bohloko ya fanang ka tshepo ba inkantse tlhaleng so tuku fumana batho bana ba ngata batho ba ntsedise naga ba rata batho ba bula ditendere ba re ke bona bomo jale ntshetse ke neng basotho ba sa utlwa ngwana mme bane ba re ka ditetsere ke tla dira nnete mme taba ba ke tsamaya butle nnete ke etsa go basotho ba le SR ke batla o dilo gona ba lo re nnete ke go Lesotho le inehele ha re fetela pele hena ntho e kgolo ya Lesotho le fang Afrika borwa ke metsi a yang Gauteng mo moruo wa naga eno o leng hona teng ha Afrika borwa e ka bonahala e sena thasello ya ho amohela naga ena e nngwe e kgotsofetse ke ho fumana metsi le tla etsa jwang le ha e le mo le dumela hore lona tharollo ya moshwelella ya Basotho ke ho kopana ha dinaha tse ke di bele ba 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 dile se ba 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 tlo le mane so ke ne na se ka ba e pala ke nnete ma Afrika borwa a di bele ke Basotho empa ke ha motho ntse ba tsere sa twa utlwa go ma Afrika borwa e bonyana ka ba eta pele a go mo se mo ba bo ANC bona ga bona bothata ba go le tsene ka go ka di ma me teng ba empa ha o mane ke ba tsena na Afrika borwa na a se ile ba so a se ile ya tla go ba di etsa ba go go na ba se di etsa ba ke mo re bona ba go le bona teng ba le jwale ha ba hanana le taba eo hona ba lo re ka nna ya ba tjena mme potso ha ba ka hanana le taba eo tharollo ya lona ba le taba efe e mo ke ba le nna ba se ba ba go le ka go wena re na le tsebo le ditokomane tse di tshwereng ba bang tse reng Afrika borwa na ba ka ba go se tsube ka go la Afrika borwa ne te gore na ke eng tsala fela ke Basotho bana ba bona molemo le Lesotho mona ke dipotsi tsena tsa di-tender le bao ba bang ba tshwanetseng go bona ba tseba go di-position tsa bona ka maemo a bona ga ke a fetolwa ke mebuso ga e le bana botlhe ka go fela kgetietseng ke ka gona bona batho ba tla tloela dikgwebo ba mathele di-tendereng dake e leng gore ke leka gore re bua ka taba ena go kopanya dinaga tse nana molemong wa Basotho bana ba modimo bao bona e leng bona ba jwang metwane gore ga ko tlile go na motho a reng Lesotho a futsaneng e tsa ba go ba ba na o ke Lesotho le ka go ba bona tsena manyane ha o le lore gore na ba ha ma ne magaleng bona ngwana bo tla tlo ha le go mo ka la ka tsela mo go tsenya le diterenyana ba letso ba ha re tloella ba le puso tsena di tshwane se ke ga mo ne tla re sokodisa yana sethatho ntate o ile wa hlaella o tshehetsa ho khutla hanaha wa ba wa phatlalatsa go ile wa ka wa fa Dr. Dipholo Bohashana ho ganna bonena o lwana jwang go fetoile ho ka ena de mojapela dipakeng tsa ho tshehetsa ho khutla hanaha le mo se mo hlile gore Lesotho le inehele
ebile o re naga e ke be ya gutla dilemong tse lekgolo go tloa gona jang. ke le bana ba e bona ba go ha go ntse le be bo golane le mo mongwe wa Maafrika batho ba tekana se ne ga se le menata ke ntse ke le teng mo go tšhintše bahlabani ba mofega ke mona le bona ke tsogo banya ke teng ka mono ke karolo ebile ka pele hao ga ke na bothata ka batho ba batlang go tsekana fela ke re ke taba tse nngwe ga ke re ke ore ke ntho ka be dipolo le malakana a bo bona ke le motho ke a ba tshepa le ha o ka ke ba tshepe ka tšhelete like jalo ka ntse ke ntsentake ke ba ke a gona ke tla nne ke mpa ke re taba ya bona ke bona ka e gole ya go ebile ko re na le ha ba ka etsa e ka etsa na ye ntse tsona bona batho ba ba ntse ba e senyetsa gobane nna ke bone bare nna le tsoba ke bona o bua methae ke taba se sotle e le gore ke le ka gore ga ke nyatse a batho ba tsekana mme ke a ba tsietsa fela ke re ga ke shebela go le mane ke bona ke ba etsa la bobebe mme ka etsa ga ke bone ka ditsa tsa go lobane re go tlo ke tsa di bodi tsela o tsetsa go batho bona ba ke le hantle ka le bona mmuso wa Lesotho ona o nnile wa itlhalosa gore o tshehetsa go gutla ga naga wena o tshehetsa go gutla ga naga ka dipuisano ya ba wena o supa o tshehetsa Dr. Dipholo ya eso qedile dikgwedi tse tsheletseng fela le ka tjhankaneng ka mane na ntate o fela o dumela tabeng ye ya go lata naga kapo o dumela tabeng ya gore Lesotho le inehele ko be o hlileng o dumelang go yona ke efeng nnete go se tsebele ye hle ke dumelang go yona ntate wa ka ke ene ke emeng go yona ona jwa le ntate yeo ke wena o bona gore re inehele nna o na etse phetogo gore na re a inehela gore na di a kopana phetong ya letsatsi ntse le ntho e le nngwe jwale nna ke ya go lata naga e hole mme e le hole ga ke bone ka tsela go lobaneng ba disenyi tse beileng Lesotho mona di tla nne di senye Lesotho ka mokgwa o tshwana empa ha re ditla ka Afrika Borwa mo mathata a le teng fela ha o sheba le tsamaiso ya teng fela ya toka e ntse na le mathata empa e bete go feta Lesotho mo ka gona ke dumela gore molemong wa Mosotho a na se tlhaileng ka modimo go ka ba molemo ntate wa ka gore naga tsena di kopane ngwaneso na ntate a se obane o shebile menwana ya mafutsana a dumelang gore a Lesotho e ka ba karolo Afrika Borwa a tla fumana tšhelete ya letheka gona le gore ba dule gae mo ba sebeletse gore o kene pusong jalo o hahe Lesotho wena e tla le poso na ha Lesotho no potsa ga ke gore na e tlile a se obane o shebile menwana ya mafutsana a shebileng tšhelete ya letheka jalo gona le gore wena o ge ba nnang kgetheng re hahe Lesotho ya dad nna ke motho wa nkgate ke hlalana ke tseo ke dipolotiki mo a ke nke menyetla ke tla botsa taba fela e nyenyane e leng ya etsagala mane mo le ke le teng go botateng ngwane ya na go botateng o le batho go nna mo ja tsela re tloele re sebetse ka mo re ratang ka tšhelete ya setšhaba wena re tla go fa ditella go fetsa nnete eo le ga o ka re ke etsa tsedi ya seting tate le bopaki bo tlhapanyeditsweng ke tlabe ko bolelela gore a ke manyane ya gongwe ke mang nna ke thusitse ko botata molemong wa go fela yona ke beditse setšhaba ka tlhompho le ka botlhola botlhoko e ka nnete o le ka bona le ke le gore nketse ka tsoa mona go tsane jale se ke theile go tsala dipolotiki ya ba ke se ke lo sheba gore ke se setšhaba nnetwane ka menwana gore gobane ga ke bone ka ka tsela bophelo bo le ka bona batho ba maikwane gobane ga nna ka batla go feta go dira bona go tsebela le ke le ke ka bona o bona nna ke le bona ke kgona gore ke go tsela ke ntse ke ka dimilione di ya bona
yona le mo ba Afrika ha ke ba monyetla wa bona ke ka bona bona go bua di ntse ke ba go ba se ne ke a mo ditaba tsa bona di le ditshita ba ba go ba ka tsho ba ba ka utlwi ke a utlwa ntate ko re tabe na o bua ka boshodu ba Afrika Borwa ona wa lona le commission mona Matlanka commission e bontshang ha bana le mathata a tibileng le karolo ya moruo wa bona le yona e dutse ho karolo itseng fela ya makgowa jwale le hore na ke boemong bofe mo ihlileng hore Basotho ba tla bona phetogo ha ba le Afrika Borwa hona le ha ba ka o fa matla a puso hona le Lesotho ba botse ba bona le letsatsi le bileng ka alora e ka ga letsana ena le solo go ba teng ha go mane ha o no se bua jalo ka magotlana a o tsenteng le solo jalo ka ona o ntse sela ba Basotho ba ne ba re ena ke ga hlotse iloka ke ne ke ba ga utlwa mantswe ano ba te ba golane le mo mamedi wa Maafrika ka ona bona bona ke tloa go ba teng jalo ke bona go magotlana a tshwana ga re tshela gona leo re tla se re tsamaye ka tsela e papane ke re ntse le mo ka e bonang mona le go tsena kana na Basotho ha o ka ke wa ya mo re kopaneng ka taba tsa FR ya ba re no jwala ile sa ba pela se tsa dina tswaka ka le ba ka dina ke e le mo ke godise yo Basotho ba hloka mohlomong dilemo tse ka bang mashome a mabedi ka botsa mahlano gore ba tle ba loke ka dikelellong ka ke batho ba ithoileng ke batho ba sa batle nnete mme taba ena nna ke bua ke le motho ke bone ka baka o bontseng ntho jana ngwana mme ka pelenyana fela mane mosebetsing wa ka wa di ba ntsena le bogolane go na le nako no utswa fela o thola gore re na le mo ka go lwa mashome a mabedi e leng 20% ye sa utsi gona ka le re dutse 1% ka kana le yona the report jale wa bona ba Basotho ba mo edile ore ona le data how go ba so o dira le ni go utsa le Lesotho ke le lomo go ya tantse le Lesotho ke le lomo gore a tlo bona e ntse ba ditse le re nna ba ke no nna ke le go ya o ditsa Lesotho ma le go kopa nana o tla le Lesotho ba le bona ba tlo go le ba e sentse le ba bana le batata ha o thuba ka mare mo motla e ba go bana fela shebile melemo yo yena e le motho ka e thola e seng mo le mo matla tsa di tshile ba ba gola amele re ra le metsotso e le shome pele re fihla re nya borobedi re ntse re tsamaisana tsela le moetelle pele wa kanana Basotho ke Ntate Tebogo Motjapela ntate ba tseba moruo ba re Lesotho le lokela go hlaisa hore Basotho ba ikgolle bofumeng re ne re utlwi hore o qadile kgwebo ya hao ka 50 a malodi ha o hlalosa ya hola o fihlela mona mo se ngo hlaisa mesebetsi hobane ntate o sa fane ka thuto e tshwanang dipolotiking tsa hore Basotho ba sebetse ka thata ba qala dikgwebo ba itlhaisetse ba etse tšhelete ya bona gona le go batla go kopana le Afrika Borwa bo sa ba ke le ba golane aha o hlaisa bora kgwebo le bo mmagwebo naheng e senang malao le toka ditshenyetsana Lesotho jwalo ka bua commission ya Matlanka Afrika Borwa jale Basotho ba tlhomae ka Afrika Borwa e bodilo fela Lesotho ha se nnete ntate ke re Afrika Borwa na le mathata a kana la ho ha o ka ba kena ka ga justice system ya rona justice system ka se go ka keng ka bo ya rona ya toka o tlo fumana hore Lesotho le bodile tere o inga kwa hona o tla mhlala le mo Lesotho ha o tsena ba o tsebang makgotleng mo go tloa sepoliseng makgotleng a molao ya ditoronkong mane o tla sala toronkong ka fa sena tšhelete gopola le golokwe re na le nnete yo na bana di tseba le momamedi wa Maafrika wa tseba
ye mongwe wa Basotho ba Lesotho ya belaelwang ka go bolaya ga mogolo gagolo Lesotho o fua ba ile botsi ke kgotsa ya jetso Lesotho jwale o tena o sa fane o re ha o fane ka thuto ya Basotho ba ikgolle bofumeng ba hlaise hobane Lesotho le bodile ya ba o kana ke re o ba le tšhelete o hlaisa motho yana o hlaisa mohwei yana ha o keta o hlaisa mohwei na o no go tla kopanya tabela ya kgwebo le botlhodi ba molao jwang ke gore o tshwara ntate ke go ba ke hlalo o hlaisa batho ba na le dikgwebo ba hwei batho bana ha ba phela boemong bo tsena molao le toka ba tsonya ho bolawa ke tla o tsa le bana kgwedi e ka pula setileng se ne re boloka motho ka botsa wa magwati mo ga ke tsebe na go dira ha ya tla ba se ka go tsela ka no kwa ding ka mo yana motho yana da le mogolane o sebetsa go ye nngwe ya di-hardware bogogwane mmoe ga qeta go tšhaisa o na le lesata ga o rekisa kwae wa kwanda ga qeta o tšhaisa ka 8 ya bosigo o ga bogobedi ba mo nkela kwae le tšhelete ba mo hlaba ka tipa mo hlakana le madimo a sona go ga morago ba mo bolaile ga ba bua ka bokgwebo ba ntse ba bolawa mona o tladimela le nna gore nna ga e sena mpuso ya molao le toka empa matjana a fihla mona a hweba ma-India a fihla a hweba kwene no dilemo di feta 20 o sebetsa o ntse o phela o ana o itse o no e landa le mo di ga di 20 a metso e mene wa ka lo ja dimilione kwana go banna moshane no o sebeditse jwale o lokela ha ba bang o so go betsa ka lefu ge ka mba ga inehela Afrika Borwa a re shebe na te bogola o bua hantle nna ke ha ke so bola re di teng empa ke thuntse ka 2012 mona ke thunwa ke masola ke ne ke ta pele bana ba o thunyetsa ditaba tsa kgwebo ya hao ne ba o thunyetsa ditaba tsa kgwebo ya ba e tlwelle no ha e ba gore kgwebong go a thunyanwa jale Basotho ba seke ba ya kgwebong ya utlwa ga ke solwane santolo ga mpeta ka manyana sa tsenya taba tsaka ke naga e senang puso ya molao le toka ga o phela ka gara yona o phela ka maga wa modimo mme mo o senang puso ya molao le toka botsekedi bo a baleya mme moruo wa putlama go nyelwa botlhokotsela e leng boemo bo teng Lesotho ke mane mo o tla bona gore go tla phela mabula le ma-China gobane ona a na le di-security company kapo ditshireletso tseo ba itshireletsang ka tsona le bane ba tsebang go bona ba sa phela ka go bona ba ikatile ka masole le mapolisa ka na le nna dipolotiking tsa matšhaba ona ba le ntate e le mo ke utlwang gore ihlewelo ya gona teng taba ke geoeconomics, geopolitics le infrastructure development o itse ntlha ke emo ya sa re ditabeng tsa matšhaba gore Lesotho le ikemele ke efeng ya gola go ntshwele ba le ntate ke bua le agente e kgolo mona ke bua le agente e kgolo mona ya tate re bua ka geopolitics and geoeconomics yana beautiful taba ke ena ngwaname e sa re e ha re beng le dintho tsa pele that is to say ke le ka gore nka o tswala that what are our priority ke bua gore ke bua sport gobane o keke wa etsa dintho tsohle ka nako e le nngwe o lokela gore ke tla qala mona ke tsena le nana galo ke gadile kwana o wa e le gore e tsa le pele ga o batla go lokisa naga ya pele o lokela mo sebetsana le yona ke puso ya molao le toka lokisa sepolesa lokisa makgotla a molao lokisa ditoromo jale go sebetsana le tong bambobotu e le mane moreng batho ba ka rata di bua dipuo tsa maano o jatele bonne ba nkgwetha ke tsa lefa di-Honda Fit metsi motlakase le ditsela wa jwa ke polotiki ya rona eno kongre se bua so gona re
lokisa puso ya molao le tlotlo gobane mona re ka bula ntho re ratang gape lapodisa sa gona e le sena tse jang toto e le sepodisa sena se ketletse maikutlo gobane ka gara sona batho ba thola dinyollo mesebetsing ka lebaka la dipolotiki le tuka la gona mang go ratanang mo o senang mpona le ha fela go na le o tsena tsena puso ya molao le tlotlo ngwanane ga ona motho a sa bona mogo o nyolo ke nna e kapa ese mane mo re gona re se ntho e le ngwe fela bobodu batho ba bolayang ba ditoronkong ba betsang ba ditoronkong ba utswang kaofela se bodu tsona ke itse ba nthe tsona ba sena mora di bolayang mo lesoko mo di bolaya tsaya la batho ha o go ja ja re phethele ntate dinaha di bopa di lekane mona hore di ntlafale ho na le ho jana Saudi Arabia, United Arab Emirates, Bahrain, Oman, Kuwait, Qatar di kopantse tlasa lekgotla la Koporasi ya Dinaha tsa Gulf. Pele di hlahisa oli di rekisetsa matjhaba. Matswallo a mono a bile ha lefe lekgetho. Puisano ya dinaha tsa SADC ke efe hore Lesotho le shejwe ka leihlo la boikopanyo ho rekisetsana metsi e le sehlahiswa se ka hodimo thoko ho Afrika Borwa le tse ding. Re bona Dr. Phamotse a bua le Russia ka ditaba tsa thuto. Wena o so buile le mandate hore a ke a ntlafatse Lesotho le moruo wa lona. la motho wa gola ne ra bua ka hore dintho tsa pele e le gore ke be ra lo bua le dinaha hore di tlo ntlafatsa a re ntlafatse moruo le bona empa re fitwa go ithuta re le batho e le hore molao o kala ntlo jale o theoela ntlwaneng re ke ra tlotla re bua le dinaha mona region ya SADC kapo se dika dikwe kapo se tikeng sa SADC empa Lesotho rona re sitwa gore re ituja hantle ntate o butlana tabetse re bapalla lesedi go thusa ka kena ha ba re batla o bona Lesotho le tsile ka khafutsena e ya bopedi re lokela gona le batho ba ba hele pele ka na le mathata mme re ke go mo le mathata le re ipolela ka batla go faka mathata ha ke ba dula go bona se fatswa go feta re ba da dite ba tswile dite Botswana kena Afrika Borwa se ntse na le mathata kana ha ena e sa laoleng e sa itaoleng ka hona nna ke bona ka tsentse ka paka batho re ya mathawo Zuma re mathawo tate mane bo mane dina tse di empa re ba gantlo re na le mathata re le batho ha re itutse pele ke ne re go bona ba bang ha re tsene go dile ba nate o re beile hantle hore nya borobedi ke kopa hore re ke re o dumelle o nwe metsi o tla tswa go nno mamela ke re ka marangang mong ke kopa o tlwetse wa lo henda o tlo tsebe go tlang ka dipotso tsa ba mamedi ya Motlhama Afrika FM ke na le Tebogo Mojapela ke moetele pelo wa kanana ba Basotho re o tlile yena hore nyene ya pele jwale ke a o dumella hore o kene o mo botse dipotso ke japi ke ngwana lekgowa o kene o mo botse dipotso tse ngata tsena tla re tla o tsona o mo botse ke nka dipapatso ha ke khutla mona ke tla nka mhlophisi e moholo pele mo haeso ke tla nka mhlophisi e moholo pele jwale ha ke tloa mono ke tle ke tlo nka ke atla o mametse mo Afrika FM ka moya marangrang le ka founu ya Afrika FM sa setjhaba ka setjhaba ke bojelo ya ngaka mo senji le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe
wa ga abo bolella wona ho ya tsala Please Morena Nerilo arule tšhelete ya mokgatlo motho ena o re ifa tšhelete ya pay yo Morena o wela ke bilu ba ba tseka ntse batse EcoCash ena le mokgwa o sireletsehileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme dintho tsa mokgatlo kaofela di fumana konaletso ya tšhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng o ka kgona ho bona mekgatlo yohle eo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account EcoCash mekgatlo account e fumana EcoCash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasai Economic Financial Services simplify payments every day everywhere Zakaria Yera jangeli tahar ma veraleje hajir fa joham usin wala tapanya pa hotel tin tahar la usra usu para beke vela ur vela au para gajeru tatfa Zakaria Yine ajan sire nata joga lelo lo so para galo la bolu Jirwa tari fere la wala jirga ki sire ori beke tam Mamona no fajia pa beta ga Zakaria anke Oga enda da wala Ye ote go via za te fera we kwa mota zo so ka go via Dade tsawa Pabere motla ma Africa FM danke nyeta la mono ke ndade mhlalifi kwa goropo ke mona le ana ka mona ka MRTV shebeletse ka mono danke nyeta la ka mane ka go diphamola ya mamedi lwana ka tsele tshwanang haeba o kena tseleng lwana ha o tsebe na e o tla etsa wanga ha re tenga maranda ka Africa Radio Television e tsa bonnete ba hore o a shebella re tswele pele go tsandade Dada munamme Andade Kanete sebele ruri Ke kopa o etsa walo ndate o sebedise ene le tsogong laka Ke kana ka hore Modelo uba zo ke meta to la esa na uba za o meta o ke mo ho ba no ha ba nna ke ngwana tsa tela ba itwa Andade O jire ya lo khulugwe Ai ke tswega taba e ro te ke tswe Andade Empa ke re fela he a ke arabe e tsa Andade Africa le ha ba e bona la e ka ena Africa mo rona ba e bona la e ka ena le ditole mo le mo hona jwale Ana ile ha ena ditho go ya tsi Ana o ba ne magodi a yona a teki mane mo ne bore na le rano ya hai ya tsotso tele ana ha ke teki ke no sa go pa le nka tega maitwa Bala ta ba tuba ka ba tswa hore o to titulwa ba do dia na ka ga le titulwa aba na ta o tita ba go ba so ba do ba ka Africa bo ba re ba do di titado ba ka piteta do ta ka so to Ana Ndade diga ga ke nyaye kwena yo hlalla ndade o janya mela o rona ho baneng Ho sa batle ditsebi o tla cheka manoni ke a kopana le tsa ga ba itwane le ena mo ile e do a ya tsa kota le ena mo Andade ba ola ta ba tla tsetsa hore ho tsetsulla no di ana aka hara le so aka tla ka bo bua le so Andade o ba ne ba do di ana a manga ta o tsetsa batho ba ba do di dipeki ba ka le sotho re ka ba taba di ba ka tseka kwana ba se ba itse tutula ba Andade ba to ga ai ba tsa tsiki na go boiwe
eya ntate ke yona tho ya ka eno ntate ke lebohile haholo ntate ka mo kotiletsa fela moho wa Batiledi Mokgotsi eya ntate moho wa Batiledi Mokgotsi o ne o re taemane fela go na le dintlha tse fetsang 400 tsa taemane tse soka ba di etsa letho eya na jale nna ke bona eka ene ha a bua ka tlhokano ya mesebetsi o bua ka mesebetsi ena ya makitšhini le ya letheka kore ya basadi ba fuwang tšhelete ya letheka o shebile se tse tisanyaditseng eya ntate elele moana elele ke lebohile haholo mohlomphehi mohlophisi e moholo re tla utlwa re tla moheletsa bo horeng ya borobedi le halofo mane ke hloka motho a mo botsang dipotso ona wale dumela ntate ha o le thopedi supa eya na pedi tharo bobedi nngwe supa tshelela robong pedi supa eya na e para monna motlokwa ka disibeng ka mona eya ntate hai ata tawina kutsenya ntshobole na le mudi ka di ya mo tsao ke ka bona ya te eya na yo ka parlamenting ka mono ke ya khola se phelelo go are o ba go fetola emo go teng ka go bona e senya gore o tloa jale mathateng a tswileng jale a kampa o tsa ka moretsa ka mollo ba tla ka mollo ka piteng e la jale re kene ka lupi e ndi da daibwa me o la le tse mo itseng yona mobu e nne ke ya sala nna ke bonang gore ha o ka tsena gona ina go tumme dintsi tsena tsa mantsi tsena ke tsa go ga tsone ka eya na ka pala sana galo ba re ndi point of detection eya na ke ntate wa ta bongata mme o nka fela bothata bo ba setho bana ile ke tla go o sebedisa bothata ba batho gore a e ke ipa mme ke dipoleting tse tse di bona la mme ka ga gona ga ka mona ke tla fa motho mongwe le mongwe mmele ke tla ntsha metšhini yaka gore jale he ga bua Afrika Borwa ntate mathata a teng ka ga gona ga ka mona ga o le a dipolitiki se seng hantle ka tlhaka paketeng ya tlong ka moka ke tla bona gore no mathata a nana ga a ijo wa beya ga o keta o teka megalo e etsang gore a thekole mathata ano a teng mme na ena ko bolelele e nyenyana re na le setšhaba se senyenyana se ileng ka golo e ngata ya sona e laoleyang bothata bo maserumong ke ka tlola ke maseru gale ke ka tlola yone eya na a tloga matseo eya na ga e re ka thola leetapele bo utlwang le ka reng ga re bonyeletsa ba bona ba utlwa ga re ba eletsa bana re tseka ga se magang eya na na ena mathata manna ena mathata go ba le bothata ba batho ba ba setse na re sotetse ke a leboga ntate ge nke ba ba katela ntate katela ntate katela katela tatela mainyane tatela ge le tlo go nong ke ka etsalang mona e nngwe re bona re bua ka kopano ya Afrika e seng re kgwele ke tsa lekgabonyane la monna e mong kapa la naga eno naga e le busa Europe kapa naga e ke Europe e rekisitse Europe ke batho bano ba ntseng ba jana ba teng pele le bana ba ntseng ba le teng mme ntho le puo ya e buang ntate
ke puo e batswang ke manyesemane bana karolo tse ngata tsa mesebetsi e mengata e le ka police tse ngata ka mono ke tsa manyesemane ke ntho ya bona ho lelekiswa le Basotho ho batluwa metsi ya naga ena ho lelekiswa Basotho go tetela letsatsi re inehele ba ga tsa di ntse di ka le bantse ka tsa molao tse ngata ntse ka Afrika Borwa Basotho ba di tsa molao bana ba etse mosebetsi ke a leboha le tsodi ba lelekiswa jwala ka hae ka ka ke ditse tsa melao tse tsa ditlo tsa molao ke a leboha ho ediswa mo re ya dithabeng tse nang le fatshe o lokile botlhokwa o tla gutla o lokile botlhokwa o tla gutla dumela ha o le legolo ya rate robonsupa lefome ya nana 151 151 ke ya go tsa mofefe ka mogotlo selomo motlokwa o itse fela monna motlokwa o tla itsetsa dinela mo betsanwe metsi di mothongile wa nna pepi ke monga lenaneo ntate re tla mo hlalosa ya ntate ya bobedi se ke senekane ne ila ka utlwa eka ke dipotso ere motlokwa o sa tlile mona mo le nna ne ke na le tse ngata fela ne ke batle o kala ka dipotso ke ngotse le potso gore na o tlile dipolotiking ka sepeo sa go tla fetola boemo ba Lesotho kapo ba ho etsa jwang ke a fetotse potso maikutlwano a ya ntate ke kene dipotso mo wena le goloko pele ko gore na ntate mojapela o re Basotho ba ka hodimo ketetse legolo ka mora go thewe kopane yana di le selemo sa 1910 yana ba ile ba ya Afrika Borwa ba baleya go qepa wa magulo le mobu wa temo jwale o re ha ba fihla Afrika Borwa na eo e kgulo la bona le dileng le masimo ba ile ba fihla ba fumana masimo le lona le kgulo ba le fumana hona ba fumana ya go kae ke ba di boko di fe yana bana ba tlile mo yana ka morao ho thewe kopano yana ipotso ya ka pele ko gore na ke bo mang ba go kae ka magulo le masimo ya o ba le ba ela Afrika Borwa potso ya ka ya bobedi ke hore na kutlwisisong ya hae go kopano ya dinaha tse ka borwa ho Afrika ka tshobotsi ya mmuso o kopanetsweng a federal state ka panagalo yana le ho inehela hona ho a buang ka hona o bona ho molemo ho Basotho ntate e le ho ba hona ho a buang ka hona ka panagalo wa ya tseba mo ina eno ka ho ka panagalo yana ke ho bitswang incorporation hore ho kgethang ho a federal state of the Southern African countries and incorporation of Lesotho into the RSA. O kgetha mo. yana E jwale ke a mo kholosa. yana Jwale na a ka hana ntate hanka re ditaba tsena tsohle tseo a di buang o di buiswa ke ho lahlehelwa ke tsela e le ga dipolotiki hobane jwale ntho tsena tse a buang ka tsona ditati o bona motho a itjheletseng fela hore na Afrika Borwa e mo foromela tjhelete betere ho feta Lesotho jwang goba le mono mo a teng o mono manoti a 50 a tadileng kgwebo ka ona yana o qadile ka ona Lesotho mona e se Afrika Borwa yana e leng hore kgolo Lesotho mona ke ntho e teng ha o bala taladitswe mabala ho lokisitswe dintho jwale o reng o fetwa selahla marungwana o baleya ka marumo o hlolwa o lwantsha serase fekiso a di politiki o na tlo etsang banna na motho wa lekgwago yana ya ka dipotso tsa ka di ka bangata haholo fela nna ntate ho yena ya o qetela ntate nna ke ne ke re
a khutlele morao ya khutlele morao a yo itsheba ka seiponeng ha ke ga itshebe ke bolela a esare yana la ile mona a re wena ena e le motho o tloa e tsamaya esare jwang ke yena a o bua ka esare motho a tshwereng teu esareng ke yena yana e le gore ntho tse a di buang le tse a di etsang dipolotiking le bophelong fela di mana maesare ke a le o amogela ke ena de kgotsa moshweshwe ka mane ka mokgotlo mmamedi e le le wena ke o nke kgotso ke na le mambo re mosenene nomoro ha ona le tlotelela anade bongwe ba babedi anade ba gore fela anade nngwe le fela bohlano ba babedi bo pedi ba babedi anade ke mametse agente moetapele wa SAR anade jwale ke ne ke re a ka ntshitse mona ke potso ntate potso ntate a ka ntshitse mona ha a tsietsa motho ya reng naga ya gabo e gutse ka morago teng motho ya jwalo o a tshwarwa ka morago teng gore Lesotho inehele wa Afrika Borwa ka ha jwale Basotho ba sa tshwa hantle go tloha ha bo bona le kamane ba sa tshwa hantle bo betile ba ntse ba inehele jwale a ka ntshitse gona motho ha a le masiweng a ena le bokgoni ba go lemang le dipeu le manontsha e ba ka morago teng o sa rata gore jwale a re gutse na re tlatla motho o inehele gore seo e be ya gabo mmogo le gone kapo go tlamea gore a nna a tsebe go seo ke abo gone a le hloka e gotise taba eno e le go gone ga e le mona a re inehele wa Aforika Borwa na batho ba Aforika Borwa ka dumela gona seo e le abo gone eo ka ke mole sentle ba tla gore dingwe ya bo gone jwa le welele a le go buelela ka go fela a ke etse motlala naga ena e na le manodi jole ka wa Magalane Morena a qeta gore moetapele wa disi o bontshitse gona dirapa tsa manodi di ka baka e kara naga ga a lokela gore a utlwisitse gore batho bao ba tlatang ka dirapa tseo go feta bona kapo a bona na jole a setolwa jwang gore ge a sie re lo inehela mola mo go ntse mo karapue kapo a ka ntshitse gona e be taba e go bolela gore e be go tshaba go tla kwalwa le ena gobane o tlhokometse go batho ba re butsang ga o bua ka naga eo ga ba batle taba ena e re go nna boia ebe moetapele eno ya potso se maikutlo ke a leboga ntate mosenene dumela ntate ha o letwa pedi a petho anade pedi robedi pedi anade robedi supa robedi tlhano anade ka re ka dinedi ka kwa mmatselela hela mbadinae ntate ngwana magana wa ka ntate a le golokwe e bonolo ke botsa ntate mojatsela e be go tlhokomela e ka ntwa e kapa dintwa tse le ka di hlola ntate goba jwale ke fumana gore e mong le e mong e le moga lekgotla la dipolotiki go na le moo a hulelang gona teng yana mohlala gore naga di kopane ba bang ba re motsamao ba bang ba re motlhoporo ba bang ba re ba lata naga
jwale ntate mo ja pela potso ya go qetela gore na ntate ha o bone ka go bohlokwa gore le etafoleng ka o fela gwa lona goba jwale taba e nna ke bona e le ya mekga le makgotla e se taba ya naga ya Lesotho jwale tafoleng mono le bee taba tsena tsa lona e be le siaba go bobebe di kopantse goba ka se botose ke yona ntho ne ke re nna e di o bona ka letla e tlholana go lokile le go lona ke lebohile haholo ke ntate ho tsekwang Maselela dumela o hlalla morao ha o letho anade anade ha go ha o letho anade a teng le la robedi le bona la mme na re nnete ga ke di ya pela e le hore ke bolela hore a ditse o hloleile ha bone hore na a ka lwantsha bona mo teng bono mo a buang ka ha ke ke yena a buileng ka mapoliseng le ditsi tsa tshireletso jwale ha ke ka lwantsha bobolio o bona hore ha na meralo ya hore mohlomong dilemo tse tharo ha e bobolio a bolantshitse le motse ha na moralo wa go ntlafaletsa naga e gore mobuo wa ena e phahame pele mo ngwaratse mme nka mo tlatelela jela ga ke na naga ya go qetela go thabela gore bana ba Basotho ilo ba maqhekwana a dilemo di lesome di metso e tsheletseng ka lebaka la bohlotsi ya leboga kapo o mpinella ke tse ya diqhekwana ya ditlhokwana tsa masimo tse lesome le metso e tsheletseng a ko e tšhabisa ntate ke bua tjena gobane ga o fihla Afrika Borwa ka lebaka la tšhelete ya lekgetho o bona bana ba dilemo di lesome le metso e tsheletseng e le maqhekwana a fetilwe ke bana a na le bana ba bane jwale mmele o tlo kgathetse ka lebaka la tšhelete ya lekgetho ke a leboga ntate e hlakile ke na le hlolo nnete ge nka ba o qetela dumela e re ha le jwalo fela ge mabelle ka thoko kgotso nomo wa gona re toka ke nako ya botsa dipotso ena ntate ke ha o letho tlhano ya ntate ya ba tlhano pedi ya ntate ya ba supa go bong ya ntate ya ba nngwe ha o letho ya ntate nngwe ha o letho ya ntate ya ba pedi tshelela ena ke tlo ka ntlong ya matšhatšhana a sa ka tsa mona ntate metong a magabana ya ntate ne ke botsa gate mojapela mono jwala ka ga utlwa a bua le o tlhalosa gore ke motho eo e bang mogongwe o ka tlhakolola setšhaba ke motho a ka tsenela setšhaba go se tsela gantle jale ke re na go na le o gage Lesotho le kopanela Aforika Borwa ga ana masepa le mawa le manedi a go mohlomongwe jwala ka ga ke utlwe ka dipolotiki tsa go fapakana go bona ntante ga ke mametse ka nnete go na le ba bangwe o tlo utlwa gore ehlile ke batho ba ratang setšhaba ba bolela jwale ke rena ga utlwe ka botlhale ga na mawa go a ka kopana le bona bo ga dipolotiki bao ba bangwe ba ratana ga jwala ka ga ena a bolela ya e ba etsa ntate ba mema batho ba tlang bo nageng tse mose kwa ba nang le ditebo tsa gore mohlomong ba ratana ba shaba gona di ka tshwang ka naga ka mona na di tlae ya ba fila ba latisa molele ba tsekeng gore mohlomong ba tlotla ba sheba e tle re ntho tseno ga di ga tswebe di tswela molemo ba ikwapantse le bo ga dipolotiki go na le gore mohlomong a Lesotho le ye mosemane wa Aforika Borwa nna ne kudua ka botlhale ntate ga bone ka go molemo ga e tseiwa ntate ke a leboga na le toka
le ke wena nda re ke bona o sola na go nya mo hao Inda twa khotso ga mara maka. no mo ga di kgetho Ke ke di sa ID. anade 0557 Sesotho Ki haole to kana anade le sone. Hago go bedi. Anade Robong pedi. anade mabitso ke mang Dibiso fa ne go botse. ndade go photse Nda ke ke go bona demo tsa tsela potelo mo gona a ga ba setso ha bana dikelelo. Ile mo a di ye ka baneng ding le ba setso ona. O gona ba sotho ba di ba mo feta. Ile le mo sotho. Dela ya na ha ka le mo sotho. Ka kana di le di ka ha sa ka di ya ba ke bona pele mo ke thagolwa mathata. Na ga a ke na kelello ga di ka ba mathata ne kana bona ga kana kelello ga la ba o ntse le le ke nna bona go tsaya ba ne nna ya le Amere Mohlama Africa FM re metsotseng e 20 a metso supileng a tsena ka mjapela ke kopa o khutla ndate dipotso ke tseno dingata empa re tla o thusa ho ro tlo dikalle ke di ngotse hantle mona molemong wa hore o haeba tse ding tsa tsona di ile tsa o sirela kgetle re be le tsona re bile le mhlompe mhlopise moholo re bile le na le makama tsotetsi re bile le na le khotsa moshweshwe re bile le ntate Mosia Mosenene ra bona ra ba ntate go tsekwa Maselela ntate le hloono nnete ntate Toka re boetse hape re na le ntate Tshidiso Kgopotse ke bona ba re bile le bana bana ke se ke emetse fela hore moeti wa rona a tle a kene re tle re utlwa rona e be re tswa jwang re bona rona re tsa jwang ke yona taba eno mamedi e leng hore go yona re mo japela kena ndate re utlwa hore na re tsa jwang o itse o ntse le montseng o atleile hore o mamele na ka ba kena eo re ke utlwa dumela mme ntate ke kopa thuso ho etsahala wa mo kae ke papa le bodile mona ntate ke palame for lethele ka ntho ho etsahala wang ke palame lethele ha mafafa jwale ke lebetse file e 13 ditokomane tsa mmatshepiso tsediane o na le palame neng le phele lena ke ne ke le palame maobane jwale ke founa jwale ke sa a kwaletsa ka mane ka mogorong ya moratuwa wa ka wa utlwa ntate ke kopa nomoro ka mogorong 22 3 tshelela 4 ha ho letho robong ke a leboha mme mamedi ke dumela hore moeti wa rona o sa le teng kwano ntate ra le mo khola ntate re se re le moyeng ile lo thola le bona mo ke le teng ha ile mo Afrika mona o ho kae na re mo japela da di wa khola o kae mo Afrika sa leng ba ka dira ke tsere a nka mona ne di tla gentsa a tshale ka batla di tla be tsa mona wa o ndada re tla fumana sebaka seno re tsebe ho lokisa boemo boo jwale ha wa utlwa dipotso ke kgonna hore ke thole motho wa ho motho a bileng pele ho ntate go ka moshe ya ntate nna re tsotetse nna di tsoke ya ntate wa go ha re qala ka mohlophisi e moholo ke yena a keneng pele ho na le tsotetse
eya ntate gore lesotho le na le manoni a fetang basotho ba ka Afrika Borwa ke hobaneng o sa kopane le yena jwale o theole batsetedi o bona hore na ke jwang ho ka hlahiswang mesebetsi e phedisang e seng ena ya ho ya kgotha le ho hlwekisa Afrika Borwa eya nana ke potso ya hae ke a leboha ntate o itse o utlwile go tloga ka potso ya ntate Tshotetsi mme potso ya hae kgolo ke gona o utlwile dipolotiking ka sepheo sa o tla fetola boemo ba Lesotho kapa ba ho etsa jwang ha ile mona jwale o so bonala o batla ho isa Lesotho Afrika Borwa ngati o khala ne le mamedi wa Afrika re ema ka politiki re wa ka politiki re phela ka politiki re shwa ka politiki taba ena yere ke tlile dipolotiki mo ba re ke utlwisa hore ha ho ka mo motho a ka phelang a sa nke ka politiki ka po a ka ba le dipolotiki tsa teng ke bophelo ke moya o go hemang ke dijo tseo re di jang ke tsela ya tshebetso ke tsela ya bophelo e le gore ke tlile dipolotiking gore ke tlo bona gore ke disa boemo ba bophelo ba motho a le mehlodi ba bala Afrika a ka ba le kae eya nate ha nne a tswela pele ya ke ba bangwe itse o ba utlwile o sontse o theoa ka bona wa lona le moshweshwe ore na a ke bua ka makgolo le matsiri nka supa bona ke bomang ba dipoteng ke kopa ke bo wena nda taba ena ke bua ka yona eo a buang ka yona ka neng ya batsoto ba diketso lekgolo le masome a mahlano ke ba dile boteng e bontseng ke motho ya bitsang Stephen Gill mme ha ke a bana metsi ka ngwana ke mpa ke ka kopana le yona moo ba ne ba bua ka yona taba gore Lesotho a be le o sa wa mmele ile ya utlwisa batho ba bangata ba le batho ba Lesotho mme ha hona moo a na boletso bona bo ba batla batho ba dingati ke ka bona ke itseng ke taba ke beng mme ke ka tloga ka tsaya ka ditsa ka nna ka le o ke potso ya pele eya ka hore na ha e le ho kopana dinaha e le